Ngiyalibingelela bathandekayo nxa sihlangana kulesi sifundo salamhlanje. Sengani inkosi ngasibusisa kulesi sifundo esiqhakathekileyo. Okhuluma lani ngalesi sikhathi umfundisi uG Mbilo. Inxusa engilayo bana baveze. Salibonani bathandekayo endaweni zonke. Siyathaba ukuhlangana njalo kulesi sifundo sanamhlanje. Olibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani lonke balaleli lababukeli. Mina ngikhuluma ngoMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani zihlobo ngegama lenkosi, ngithemba liyaphila. Mina igama lami ngumfundisi uVZ Ncube, asibeni nomthandazo. Baba wethu othandekayo sezulwini siyabonga. Singena kulesi sifundo, sicela ukuthi usibusise sonke siyakuba ingxenye yalesi sifundo. Sifinyelele ngaso bese senza izinqumo ezihlakaniphileyo, sikukhonze wena wedwa zwi. Dunyiswa uphakanyiswe egameni lenkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. Siyabonga bathandekayo ukuhlangana kulesi sifundo sesikhombisa kuleli ikota. Isifundo esimumethe kumbe esilawulwa isihloko esithi sona ukulalela ekugcineni. Njalo futhi sikhuthaze ukukhonza phakathi kwempi. Indinyana yokufunda ngekhanda sifumana ku Mateyu 6 ivesi eka-33. Sizawucela ubana ibale lanxa indinyana yokufunda ngekhanda. Kodwa funani kuqala umbuso wakhe lokulunga kwakhe, kuza kuthi-ke zonke lezi zinto liziphiwe lazo. Siyabonga. Kutshoni ukuthi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu? La mazwi anje eluke njani ezimpilweni zethu ngalesi sikhathi na? Mina okufika emkhumbulweni wami ukuthi zinengi izinto esiziqakathekisa empilweni njalo ziqakathekile. Zinengi izinto futhi okungaphilekiyo zingekho. Kodwa lanxa kunjalo, zinjalo lezo zinto, umhlaba lokugcwala kwawo ngokaNkulunkulu. Singafuna uNkulunkulu kuqala, konke lokho okunengi siza kufumana. Kwesinye isikhathi sesingaginqa kakhulu. Sidinga izinto ebesingazithola singaginqanga. Futhi ivesi le yandulela amazwi athi wona, izinto esizifunayo ziyabola, izinto esizifunayo ziyarusa, into esizifunayo ziyatshontshwa. Kodwa singafuna uNkulunkulu ongasivikela emaseleni, asivikele kukho konke lokhu kulahlekelwa, kuthi ukuthi siza kuthola impilo. Ngicabanga ukuthi ivesi le ilokwenza lokuthi uNkulunkulu kuqala empilweni zethu zonke. Siyabonga. Ufuna ukukhuluma? Mina bengifuna ukuthi ngifunde ukuthi umuntu uluntu lonke ludinga uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi njengoba umfundisi uVZ ethinta, sicabanga ukuthi sidinga izinto empilweni zethu. Yikho ubona vele umfundisi siyadinga imali namhla sange siyizuze lasasa siyidinga futhi. So umuntu uloswelo ngaphakathi, ulesikhala esidinga uNkulunkulu. Kulokho kwangena isono. So ngicabanga ukuthi izinto zonke lezi esingachitha amathuba zithatha isikhathi sethu sizidinga. Siyazidinga kodwa kayisizo ezimqoka futhi kazisifuthisi kokwakomoya. So sizabona sisiya phambili ukuthi even uJoshua wayekuzwisisa ukuthi abantu bangaze bazuze umhlabathi bahlale eKhenani. Kodwa bakudinga kakhulu uNkulunkulu ukuthi abe sempilweni zabo. Yikho umuntu akushodayo akudinga. Siyabonga. Khuluma. Mina engingakutsho ukuthi ingozi ekhona ebantwini nxa ngibala livesi ngamazwi andulela amazwi kaJesu ukuthi abantu babesithi siza kuhlani, siza kugqokani. So ingozi ekhona yikuthi abantu bafuna izinto ukwedlula umnikazi wezinto. So mbona ngani izinto siyazifuna, kungaba yikudla, kungaba izigqoko, but phela qala ngomnikazi walezo zinto.
ngoba ukudla, izembatho, imali antilo umnikazi. So umnikazi mbani? uNkulunkulu. So asifuneni na kuqala. Yikho ke lezi ezinye izinto sezizivuyela ngoba sesinomnikazi walezo zinto. Siyabonga abathandekayo, nxa siyawungena lesi sifundo kabanzi sizananzelela okuthiwa leli vesi ufunani kuqala umbuso kaNkulunkulu ngisho nokulunga kwakhe. Sizananzelela ukuthi isifundo sonesi sukela siqala size sifika emaphethelweni sekhe siletha umcabango wokuqakatheka kokwenza uNkulunkulu abe ngokuqala size siyephutsha-ke. Kanti-ke lesi sifundo sanamhlanje silesihloko esimangalisayo. Isihloko abathi ngesilungu ultimate loyalty, okutsho ukulalela ekucineni, ukwenza intando kaNkulunkulu, ukuvuma lokusabela ekucineni, ukusithana ngitsho lokukhonza phakathi kwesikhathi sempi. Asike sikhangele sona isihloko kancane, ukulalela ekucineni, ukukhonza esikhathini sempi. Ngibona isihloko esiletha indaba kimi okufika njalo ukuthi kunkambo yonke actually vele ibizo lona elithi Israel lilokwenza ngalimpi. uNkulunkulu ulwela abantwabakhe. uNkulunkulu ulwela abantwabakhe. Inkambo yonke kaIsrayeli ungakhangela izimpi azinqobileyo, yizimpi azinqobe engela ngxenye enkulu esingayibalisa ukuthi wenza lokhu ngoba etrenwe ngalindlela. Ziningi izibonelo singazikhangela. Esinye isibonelo esifika masinyane ekhanda lami ngesenkosi uJehoshafat. Nanzi izimpi ezintathu sezihlasela uJuda, zintathu kodwa yena kahlomanga. Le message ifike ukuthi sebelicathamele uJehoshafat athi asiqaleni sikhonze. Hayi sebesengedi lapho yazazonithamani sebefikile khona lapho. Hayi asiqaleni sikhonze, asizileni ukudla. Impendulo nxa ifika ithi impi ayiswele. So ke ngicabanga ukuthi kulezi izinto izimpi lezi esikhuluma ngazo singaba lobudlelwano loNkulunkulu sizazwisisa, kodwa nxa singelabo kwesinye isikhathi ngani kazilethi sense ekuphileni kwethu. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu angaba khona kuqala sesikwazi indlela vele useyihambile ngoba limpi yena wayeseyinqobile ingakaqalisi. So ke singaba kwazi ukuthi uNkulunkulu kuqala empilweni zethu kakulampi esizakuyesaba. Mina kulezinto engizinanzelelayo ezine uNkulunkulu ezenziwa libutho kumbe u-Israyeli esefikile elizweni lesithembiso. Konke umuntu mhlambe mfundisi usekhangelela ukuthi kathesi ngabe sokusetshenzwa esilola isikhali ukuze uNkulunkulu asinike laba bantu sibasusa. Lasithi sike sathintwa ukususwa lapha. So sikhangelela ukuthi kathesi sebengene eKhenani ngabe sebeqala umsebenzi. Ngicabanga ukuthi labo ngemva kohambo olude kangaka basebesithi saze safika sokufanele sihlale la. Kodwa uJoshua uNkulunkulu sibona emisa kancane indaba yokuthathwa komhlabathi, indaba yokuthi abantu simbone eqalisa ukuthi ukukhangela kwabo kube kuNkulunkulu. Okokuqala uthi kakusokwe. Okwesibili abesesithi kakuwenziwe inkonzo yephasika. Okwesithathu abesesithi kakubuild i-altari abantu bamkhonza uNkulunkulu. And okokugcina sibona sebesetha tabernacle ukuze uNkulunkulu abe phakathi kwabo. So mina ngifunda lokho mfundisi ukuthi i-memory text yethu yi-10 funani kuqala uNkulunkulu lo umbuso kaNkulunkulu lokulunga kwakhe. Kusitsho ukuthi vele number 1 uNkulunkulu wayefundisa uIsrayeli ukuthi ukuthathwa kwelendi le akukho emandleni umfundisi zethu kwakuthi vele loba bekade behlelile ukuthi kusasa babuya bezo-athaka mina yime mphamba intambo lanxa lingakhothama likhonzi akula ngozi elizangena kiyo. So uNkulunkulu ufuna ukusifundisa lathi njengo-Israyeli wanamuhla ukuthi yena nxa khona empilweni zethu konke kulungile. Ungabe kukhanyangane ngani kule ngozi siqaqelwe izingozi kumbe sokufanele senze izinto ngokuphangisa. But nxa ukukhangela kwethu kukhangela kuNkulunkulu siyabe sisendleleni eqondileyo ngoba uNkulunkulu lawula zonke izehlakalo.
Siyabonga ngokwendlala okuhle kangaka. Isifundo sonke sigoqele wona la mazwi amane kumbe amahlanu asechiwo manje. Ngifuna ukugcwalisa khona phansi ukuthi in a more practical sense omunye umuntu sengazibuza ke ukuthi alright ngimfuna njani uNkulunkulu khathesi. Yeah, so sesikumele sikwenze kubambeke. Umlobo wesifundo lapha osivezela ukuthi khona ke kumele sithi care equality time number 1 loNkulunkulu. Kwesinye isikhathi siba busy ngezinto zonezi esizikhuluma ngazo ezikaNkulunkulu, sibe busy ngazo sibili. Ayikhona ngomnikazi wezinto size sikhohle ithuba lequality lobani lalo uNkulunkulu. Ukhulume futhi ngama morning and evening devotions ukuthi ezimulini ekuhlaleni isikhathi sokukhuleka ekuseni siyasiswela. Isikhathi sokuthi ntambama sikhuleke njengezimuli siyasinjani siyasiswela. So konke khona okukhana even ifamily altar ukuthi njengemuli simdinga uNkulunkulu sinjani sindawonye njengemuli. So konke lokhana umlo ukuthi izindlela eziveza ukuthi for sure si serious ngokufuna uNkulunkulu kuqala. Ungakenzi lutho ekuseni dinga uNkulunkulu. Abe ngokucina futhi entambama usulala kube nguNkulunkulu. So uyabusa more practical now ekufuneni uNkulunkulu kuqala ukwedlula izinto zakhe. Ngifuna ke sihlazulule konke esesithe sakuthinta kathi sisefike emaphethelweni sikulandela isiqasile ngasinye. Akusifundele uJoshua ngo5 verse 1 kuya ku7. Verse 1 kuya ku7. Yeah. Sorry. Joshua 5 verse ngifunde verse ngisiwa laphana. Joshua 5 verse 1 kuya ku7. Verse 1 kuya ku7. Kwathi amakhosi ama-Amori ayebusa entshonalanga yeJordani lamakhosi wonke eKhenani ayebusa ezigcawini ezisekelana lokhunji lolwandle esizwa ukuthi uJehova wayomise iJordani phambi kwabako-Israyeli baze bachapha izinhliziyo zabo zathuthumela zaswela izibindi zokumelana labako-Israyeli. Ngaleso isikhathi uJehova wathi kuJoshua, khanda izingqamu ezibukhali ubususoka abako-Israyeli njalo. Ngakho-ke uJoshua wakhanda izingqamu ezibukhali wasoka abako-Israyeli eGibheya kaHarolothi. Nansi isizatho sesenzo lesi. Bonke labo baphuma eGibhithe, wonke amadoda ayengabuthelwa empini afela enkangala ephakathi komango esuka eGibhithe. Bonke abantu abaphumayo babesokiwe, kodwa bonke abantu ababezelwe enkangala phakathi kohambo besuka eGibhithe babengasokwanga. Nansi indaba bathandekayo, silalele siyezwa ukubana izizwe zonke lamakhosi wonke uIsrael esasengale kweJordani kwangani hayi bavikelekile, kodwa uNkulunkulu esewomise amanzi bachapha emhlabathini owomileyo bangena ezweni leKhenani. Sizothi abangena yikuqhuqa yikwesaba. Ngileqiniso ukuthi nxa kwawuyimi ngikhangela phakathi adathi into seziright kathesi sisathi sithathe ini ilizwe. Nansi indaba ethanda ubana ingane kayisahambelani kulobana kuzwa ubana hayi hamba lehlasela lithathe, sesizwe ubana kwathwana hayi lola izingqamu usoke labantu bonke. Kungenxa yani inkosi yala uJoshua ubana asoke lesi sizukulwane esesibili sonesi bengakangeni elizweni, bengakathathi leli lizwe futhi bebhekane lezimpi ezaziphambi kwabo. Kungenxa yani wathi kabasoke. Okokuqala sinanzelela ukuthi laba basokwayo vele inkambo yokusoka abazange bayazi. Okay. Inkangala yonke lapha akuzange kube lakho ukusoka, abazange bakwazi.
abasokileyo yilabo abasuke ngaphi eGibhithe laba ngabakwazi okokuqala engunanzelelayo ukuthi kwakuqhakathekile ukuthi babe lobudlelwano loNkulunkulu covenant loNkulunkulu umdali wabo okwesibili kwakufanele babe lobudlelwano loNkulunkulu ongumnikazi walokho abasebesiya uthena yena ubasusa ezweni laseGibhithe ezweni lobugqili ebasa ezweni lani lesithembiso so ungubani yenalo so ke kuhle ukuthi la nxa bona beza kuba lentokozo yokuthi sebelomhlabathi kababekwazi umnikazi wani womhlabathi lokhu kube yisenzo esikubo ilunga linye ngalinye abe lobudlelwano loNkulunkulu owesithembiso. Siyabona ngibona ukhuluma lokuthi futhi yeah maybe ngingakaphenduli kulamavesi angasincedisa ukuthi sizwisise lapha uLeviticus 26 yes verse 40 to 42 ngizayibala lapha ngibona ngani iyahambelana iversion le ithi nakodwa bangavuma izono zabo lezono zabo yise inkohliso abayenza kimi lokumelana kwabo lami okwenza lami ngaba yisitha kubo ngaze ngabasa elizweni lezitha zabo kuthi lapho inhliziyo zabo ezingasokwanga sezithobekile behlawulela lezono zabo futhi ngizasikhumbula isivumelwano sami loJakobe lesivumelwano sami lo Isaka lesivumelwano sami lo Abrahama bese ngilikhumbula ilizwe. Now engulanda kakhulu lapha ukuthi indaba yokusoka yayisibonakaliso sesivumelwano ya sign of a covenant so kwakudinga ukuthi bengakaze bathatha ilizwe bathatha umhlabathi uNkulunkulu ayevele sebaphile bathi revive isivumelwano sabo loNkulunkulu ngokusoka yikho ekhuluma ukuthi inhliziyo zabo ezingasokanga so kwase kudinga ukuthi bathi revive bavuselele i-vertical relationship yabo loNkulunkulu ubudlelwano babo loNkulunkulu kwakumele ukuthi bunjani buvuke ukwenzela ukuthi khona ke nxa sekumele bangene elizweni leli inhliziyo zabo loNkulunkulu seziright njalo bazwisise futhi ukuthi khona kwakungeyamanga kibo ekutheni balizuze leli lizwe kwakuyame kubani kuNkulunkulu kule verse njalo yokucina esivezelayo futhi ngendaba yokusoka le uGenesis 17 ngafunda uGenesis 17 iverse kungele ka12 ithi yona ke lapha kuzizukulwane ezizayo umuntu wonke wesilisa ophakathi kwenu oselensuku eziyisificamunwe embili kumele asoke kusitsho lalabo abazalwa emzini wakho loba abathengwa ngemali emuntwini wezizwe labo abangazalwanga nguwe loba abazalwa emzini wakho kumbe abathengwa ngemali kumele basokwe isivumelwano sami enyameni yakho siza kuba yisivumelwano esingapheliyo lo wesilisa ongasokwanga ongazange ake asokwe enyameni uzakhalalwa ngabantu bakibo usephule isivumelwano sami so antu bona uNkulunkulu waye kufakile ukuthi ngitsho lalaba abanye ababezihlanganise loIsrael as long sebelaphana kwakudinga ukuthi labo basokwe ukwenzela ukuthi ubudlelwano babo labo loNkulunkulu ngaleyo ndlela bube aligned ndawonye loIsrael so umuntu wayengavuma ukuthi asokwe kuthiwa wayekhitshwa kwabakibo ngoba ngamanye amazwi sezifake sekuthenena kafuni ukuba lobudlelwano lobani loNkulunkulu so into yayiserious sibili okumele yenziwe ngoba yayiveza ukuvuselelwa kwesivumelwano sikaNkulunkulu asenza kuIsaac uJakobe loAbrahama ngokubanika ilizwe sisiyabo ngawa kusitshoni ukusoka ufuna ukukhuluma okay ucabanga la umbuzo wami lo bengifuna ukuthi ngithi okunye uIsrael okwamenza wasoka la umlobo uveza ukuthi kwakuyindlela yokubonga ukurespond ukuvuma ukungena kusivumelwano ebudlelwaneni loNkulunkulu benanzelela lokhu uNkulunkulu abenzele khona ukubakhipha ebugqilini ukubapha ilizwe lesithembiso mina bengifuna ukukhuluma ngalokho mfundisi angikwazi into ukuzaphendula umbuzo ukuthi ukusoka
likhulume lingenisa isifundo lesi likhulume ngokuthi ukwenza ulutho olunganalukhangelelo. Yes. Khathesi sikhangelele ukuthi ngaso kuthatha into obana kufaye laphana abanye benze. Yabe batrainer. But abantu sebegula. So kumele abantu bonke bagula abangoba bekade bengaye empini bathathe ngenxa yokusokwa. Ngize ngakhumbula indaba yabo kuthiwa ngobani abamfundisa oSimeon. Yes, uDayina laphana ukuthi amadoda lawana bahle bawaqeda ngokuthi bangene kusivumelwano sokuthi basoke ukwenza ukuthi bababulale. Yes. Khathesi ama-Canaanites bekumele ukuthi u-Israyeli nxa esesokile se-weak. Yeah. Bekumele ukuthi ngabahle baqede ngo-Israyeli. But ivesi liyana esiyifunde inhle engayithanda uvesi 1. Bathi besizwe ukuthi bachaphe njani umfula. Amandla onke ahle so babe ngabakhangela kuphela labo bababukele. But engikuthanda ukuthi uNkulunkulu ufuna ukufundisa u-Israyeli ukuthi zwana Israyeli olwimpi linjalo liwiki lingekusukuma even bengaku-attack yime ngilwimpi. So yikho uNkulunkulu ayekufuna ukufundisa u-Israyeli ukuthi azwisise ukuthi indaba yonke yokuphiwa iKenani yayeme emahlombe kaNkulunkulu ngokuphelele. Siyabonga. Uyasiphendukisa mfundisi. Right. Kundinyana yakwazwa ngekhaya. Right. Angitsho. Uqala funani umbuso wani. Yes. kaNkulunkulu lokulunga kukabani kwakhe. Akucabanga ukuthi ngalesi sikhathi bona abantwana bakwa-Israyeli khathesi vele ngokusoka lokho sekulungisa kuphakamisa ubudlelwano babo loNkulunkulu. Angithi khumbula emuva ngale sike sananzelela uMosi esekela ukusoka eyakhe indodana. Liyakhumbula sike safunda kusifundo esidlule ukuthi uNkulunkulu wamthuthelela uMosi ngokungasoki indodana okwakuveza ukuthi nxa ungakwenzanga lokho sekule gap lapha phakathi kobudlelwano bami la. Angitsho. So ngicabanga ukuthi kulezinto zikaNkulunkulu, izinto zikaNkulunkulu azila shortcut, azilandelwe zinjoba zinjalo la nxa kwesisikhathi ngaleso sikhathi zingani kazenzi sense ngezikaNkulunkulu ngoba yena uvele usefikile ekugcineni kohambo. So ngicabanga ukuthi indaba yokusoka lathi lamhlanje iyafika kithi ukuthi okukaNkulunkulu asikulandeleni kunjalo ungafaki reasoning yakho ucabango wakho le philosophy yakho yikuthi kungaba nje nxa sekuthe nxa ethe uthe ilizwi lami kaliweli phansi kalimi actually kuze kube nini kube sekuphelele. So lokhu mina kuyangithinta kumpilo yami lamhlanje nxa esithi kangikhonze alright ngingumfundisi sengingavuka lapho ngisithi kangigijime ngesibhedlela ngekhulekele ogulayo ngingakamkhulekeli kangiqale mina ngikhuleke mina ngikhonze bese ngisiya ngapi bese ngisiya kwenza imission. Ngingenza imission ngale kodwa ngiyela budlelwano lalo onjani ongithumileyo ngiza kunqotshwa. Siyabonga kakhulu. Now siyananzela ubana indaba yokusoka sesiveze ukuthi sebesoka laba abantu emva kubana behambe phakathi kohambo lenhlane abagcina nqadu balisa laphana yibaphi kanje abagcina ukusoka ngamadoda abaphelele enkangala. Yes. Sinanzela omunye umlobi uthena nxa ekhuluma ngalento uthena no indaba yenkangala yenza ukuthi ukusoka kume. Number 1 laba bantu behle ubana bamethembe uNkulunkulu babesola babehlamuka isikhathi ngesikhathi. Now sokufika lesi sigaba ke sokufika isigaba ukuthi sebevusela lezi zinto ezinjani ezindala njalo kwawathi uqaliseni sevusela lezi zinto ukuvusela ukusoka nxa babengasokanga ukusoka vele kume ukuthi laba bantu ngabantu bami kwakusignify ukuthi laba bantu njani ngabantu bami bazakuyokulwa njani impi kungazakala ukuthi laba ngabantu bakaNkulunkulu. Uthe eveza lapha siqalise isifundo sethu waseveza ukuthi into ezinye sizifundayo ukusoka lokhu kukhanya kulandelwa ngesinye sesigaba sesenzo uNkulunkulu abanika sona esephasika. Akusifundele uJoshua 5:10 uzabuye ufundele Exodus chapter 12:6. Ngokuhlwa kwelanga le-14 kuleyo nyanga bathi belokhu behlezi ezihonqweni zabo
eGiligali emagcekeni eJerikho abako-Israyeli benza umkhosi wePhasika. Verse 11. Ngosuku olwalandela usuku lwePhasika khona lokho mhlalokho badla okunye ababekuvumelene emhlabathini isinkwa esingela mvubelo lamabele akhanzingiweyo. Sifike ku verse 1. I think verse 10 laphana ngifuna u12 verse 6. 12. Yeah. Exodus 12 iverse ngelika 6. Verse 6. Yeah. Agcine amazinyane lawo kuze kube lusuku lwe-14 lwenyanga. Lapho-ke sonke isizwe sika-Israyeli kumele siwaqume nxa kuhwalala. Sesilalela amavesi amabili uJoshua 5 verse ka10 lo Exodus 12 verse ka6. Kungenxa yani uJoshua wakhetha ukuphatheka ngePhasika lanxa kwakudingeka ubana ahle athathe leli lizwe kodwa nangu futhi kathi sengena kubani ekuphathekeni kwePhasika. Kungenxa yani wenza lo? Sifumana umcijo bani ngendaba yePhasika le? Asixoxeni. Yeah. Sorry, ungafunda Exodus 12 lapha nifundisafunde khona uverse 14. Yeah. Uthe lolo suku linkonzo belumkhosi uzaba umkhosi wesikhumbuzo. Yes. Okhumbuza uIsrayeli throughout ukuhamba kwakhe ukuthi uNkulunkulu umkhuphe njani. Kanti siyakhumbula ukuthi uhlupho lwechumi yikho lapho abanikwa khona indaba yokuthi ilanga selingapha bahlaba iwundlu, indlu ngendlu igcoba igazi emgubazini laphezulu. Ukuze ingilosi ezadlula ibulala ama-firstborn e-Egypt, ingabona igazi izakweqa ingabulali izibulo kuleyo ndlu. So le kwakuyinkonzo uNkulunkulu ayinisela u-Israyeli ukuthi izahlalisa isikhumbuzo salokhu uNkulunkulu akwenzile kubakhulu. Yes. So singathi yayi-commemorative kwakusiba isikhumbuzo. Kukanti yayisiba typical futhi yayingumfuziselo. Ikhomba phambili kulokho uJesu ayezakwenzela umhlaba. Ngokufela izono zomhlaba yena njengewundlu. So inkonzo leyi ibiletha izifundo zona lezo isikhumbuzo salokho esikwenzeleyo ebugqilini. Sikhomba lalokho ukukhululwa kwethu ngoJesu ebugqilini besono. Yes. So uIsrael lapho uJoshua useyiqalisa leyo nkonzo ukuze uIsrael angamlibali uNkulunkulu lenjongo yakhe ngayo. Yikho ubona i-first generation ngibona iphuma ngePhasika ngale. Iqhubeka ngohambo isiyachapha iJordan. Kodwa ungakhangela i-second generation la iqala ke iyona ngani iphose ya reverse ngoba iqale ngenkangala yachapha umfula ya kuPassover. So uNkulunkulu afuna ukukumisa kuIsrayeli isivumelwano segazi ukuthi nguye yedwa okhululayo kulobo buqili. So inkonzo yePhasika uJoshua uyenza ukuthi uIsrayeli kakhumbule ukuthi uNkulunkulu ungubani lokho uNkulunkulu akwenzile ukubakhulula. Amazwi aqakathekileyo lawo bathandekayo. Khona lokwekelela lokho ngendaba yePhasika le. Mina ngifisa ukuthi sinanzelele ukuthi iPhasika lapha kulento engifisa sinanzelele ukuthi sebechaphile. Kuba lale inkonzo eveza ukuthi indaba ayikho emhlabathini lo elizawuthola lapha. Kodwa ilokwenza lokunkonza ilokwenza lokwazi ukuthi lina lihlengwa negazi lami. So ke engifisa sikunanzelele sisehla ngale Phasika uzananzelela ukuthi lalingapheleli kibo kodwa lalikhangela lipointa uJesu. uJesu wayeza kuba liwundlu elisusa yini isono sami sezwe. So ke thina namhlanje futhi inkonzo le isondela futhi ikhulume lathi ngenkonzo yani iLord's Supper ngitsho inkonzo yesizwe ngitsho uzuthole uJesu ekhuluma ngayo le inkonzo sithi qhubekani inkonzo linjani liyenza kuze kukhombe ini
ukuza kwami angitsho ungakhangela iphasika lapha laba abantu i-second generation le ikhangela iphasika isuka emuva Right. angitsho Yes. kukhomba siya esiphambanweni lapha beseletha ke imessage yokuthi okay sifikile esiphambanweni angitsho Yes. sesisesiphambanweni lapha kodwa indaba ayipheleli la iphelele kutheni nyanjani niyeza futhi angitsho Yes. so ke iyenzeni linkonzo linjani lingikhumbule ukuthi so ke ngibona kuyi-wheel after a wheel sibona iketani liyani iyaqhubekela ngaphi iyaphambili so ngezinye indlela akulasikhathi esithi thina u-Israyeli wezolo bengcono kulo Israyeli walamhlanje angitsho uNkulunkulu ukuconnectile okuzinto lokwahlangana ukuthi sonke sikhangele ini usuku lokuza kwani kwenkosi mina kimi okufikileyo ngakufundisetheka njalo ukuthi thina nti ukuthi u-Israyeli lapha nxa wayeseli ngicabanga ukuthi babe ngani ngumcabango wami ukuthi babe ngani bayacelebrate ukuthi finally sesisekhaya uyakhumbula ukuthi uRevelations 19:9 uthini nxa sesiwela iJordan saphiwa iheavenly Canaan siza kuhlala sidle etafu uthi ubusiselo omenyiweyo edilini leli kwakulidili elalibakhumbuza lokhu uNkulunkulu abenzele khona so thina kusibuyisela umfundisi ukhuluma ngokuza kwaJesu mina ngihle mbone sidlula sisiya futhi ngangani lapho siyahlala khona lo Jesu etafuleni ngoba uthe kamphindi inkezo lengiyidle ngize ngiyidla la nembuso so kuyafika ukuthi sizuza isifundo esimangalisayo salokhu uNkulunkulu asibekele khona ngithe ngifunda ungafunda i-Desire of Ages lapho uNkulunkulu akhuluma khona i-Lord's Supper I think page 659 uthi indaba ye-Lord's Supper kumele ibe yi-celebration akumelanga abantu badle isidlo bebonile becabanga izono hayi so yikho kungikhumbuza ukuthi ku-feasting ngale sabe singasacabanga umhlaba esake sawela nje haleluya so uNkulunkulu uthi bekumele ukuthi inkonzo liyana eyokugezana inyawo inkonzo yokuzihlola yiyo bekumele sikhale sizinikele sivume izono omunye komunye sizidele but nxa sesihlangana lo mzimba kaNkulunkulu egazi ungayifunda ku-Desire of Ages uthi kuyisikhathi sentokozo ukuthiwa siphilisiwe sinikwe impilo ngalo umhlatshelo ukuze sikufikele konke kwezinto bathandekayo kuyadingwana kuvuselelwa ama-altari ake sifunde uJoshua 8 verse 30 lo 31 lo Deuteronomy 11 verse 26 kusiya ku-30 sizakumaSamuel khonapho uDeuteronomy 8 verse 30 lo 31 uJoshua wasesakhela uJehova uNkulunkulu wako-Israyeli i-altari e-Ebhali njengokulaya okwakwenziwe nguMosi inceku kaJehova wabako-Israyeli walakha njengokulaywa okulotshiweyo encwadini yomthetho kaMosi i-altari lamatshe angabazwanga okungazange kusetshenziswe insimbi phezu kwawo kulo banikela kuJehova iminikelo yokutshiswa leminikelo yobudlelwano siyabonga kuyini owakhuthaza waqumba uJoshua bana enze i-altari alenzele uJehova njalo futhi kungenxa yani wakhetha amatshe angabazwanga umuntu apheleleyo kuyini okwamkhuthazayo sinanzelela ukuthi lapha njengoba naso sike sakhuluma ngezinto ezine lezi right kade sesikhulume ngephasika right esiphuma kilo lapha ukuthi-ke lokho kwakuveza ukuthi kakweyamanga kibo ngoba iphasika ikhumbuza kulokho umlimi ayebenzele khona ukubakhulula ngani ngegazi nalokho lathi uNkulunkulu asenzele khona ukusikhulula ngegazi likabani likaJesu ekugcineni vele abazasindiswa ekhaya ezulwini bazasindiswa ngegazi likabani likaJesu so lapha nxa sesifika kuthiwa kumele banjani bakhe i-altari i-altari yayiyini simbolo yokukhonza right so kufanele ukuthi bamkhonze uNkulunkulu bavuselele ini ubudlelwano babo loNkulunkulu bengakayithumba ini bengakayithumba ini ilizwe so kufanele ukuthi khona kube lenkonzo kube lokumkhonza uNkulunkulu njalo kube le commitment
ukuthi njengoba sebezangena eKenani, yes. kulabanye uNkulunkulu ezizweni lezi abazithumbayo Right. kuleminye imikhuba eminengi ekhona lapho so kufanele ukuthi bona bengakahlangani lalezi zizwe kumbe bengaka-adopt kumbe bengakafundi imikhuba emibi leyi kumele bazi ukuthi kuloNkulunkulu omele bamkhonze Right. so kumele bazikhonithe kuloNkulunkulu wesivumelwano Alright. kuloNkulunkulu weqiniso Okay. so yikho engikuthola lapha and then okwesibili embuzweni wakho wesibili laphana nxa uthe bala laphana ngikhumbule uJudges 13 verse 5 Right. abahluleli lapho okwakukhulunywa khona ngoSamson ukuthi khona okungakazi kube khona impuco ngaphi enwele ekhanda lakhe so kwakuveza ke i-wholeness ukuphelela yikho amatshe lawa kwakufanele ukuthi khona wona anjani ebe engabazwanga ebe engaqunywanga kuveza into epheleleyo. Alright. Yes. Okunye engikutholayo mina lapha mfundisi ukuthi uJoshua wayemotivatewa ukuthi finally uNkulunkulu usegcwalisile Isithembiso sakhe. Right. esanika uAbraham kudala vele ungafunda indaba yona le altar kuthiwa i-altar le obekumele bayifake yayiseShekhem Alright. and iShekhem kuthiwa yindawo uAbraham afika vele fike eKenani afika wamisa khona i-altar lakhe yikho esithola khona kule ukuthengwe lesiqinti lesiyana esasithengwe nguJakobe even ukugejwa komgodilwane so kuyindawo lapho eyayiyisikhumbuzo sokumlalela uNkulunkulu ese-obedience then eyinye indaba yamatshe leyi eyokuthi kumele kube lelitshe libuye elivele lingazange likhandwe kumbe lisikwe kuyikuthi uNkulunkulu wayefisa mhlawumbe ukuthi abavimbele ukuthi benze izinto kulawo matshe ababengazicabanga anti siyake sibone kwesinye isikhathi ukuthi kulapho kuzakhiwo eziningi abantu bayakwanisa ukukhava kumbe ukudweba izinto abazikholwayo babengenzani so uNkulunkulu mhlawumbe ku-Israyeli wayefisa ukuthi abafundise ukuthi nguye yedwa ofanele bamkhonze bangabi lezinye izinto abazazifaka lapho ezizabenza babuyele ekukhonzeni izithombe ababeke bakwenza bese-Egypt. Ngiyayithanda imicijo yomibili eveza ukuthi uJesu lidwala laphakade elipheleleyo eliza liphelele njalo futhi ongadingwana kwelembhalo ekhona njalo futhi okuveza ukuthi lesi sivumelwano kwakugcwaliseka kwakusuthiseka ngibona ngani wayesefaka iflag ukuthi thina sikhonza lo uNkulunkulu ubona ukhumalo esetshilo siyabonga kakhulu now ukuthungamela kumbe kungenisa abantwana bakweSrael ezweni lesithembiso kusikhuluma ngakho kuyini okwakho kwakomoya ongakwenza besingakwenza ukuthanda kubana kufuze kwakhiwe i-altar kwethu impilo kathesi yazonke insuku isifundo lesi sikhuluma ngokuvuselela ama-altar yes lokhu yikukhonza ukukhonza lokhu kusukela ngekhaya kuqakathekile ukuthi izimuli right zibe lama-family altars ama-altare ezimulini ukukhonza baba umama abantwana ndawonye yebo kulesikhathi sokuthi umuntu akhuleke eyedwa kumbe abe lamathuba eyedwa ngale kodwa lapha kukhulunywa ngokukhonza njengezimuli ukukhonza lokhu kwenzani kwenza ukuthi impilo zethu sikwazi ukuthi zeyeme kuye uNkulunkulu isivikelo sethu sikuye ubani uNkulunkulu njalo ungakhangela abantwana bakweIsrayeli bengakafiki eKenani sebekhangele sokusele inyanga ukuthi bayefika eKenani bayahlala phansi kuthi nangu uNkulunkulu nguye yedwa zwika akho munye ngalo Exodus 20 bekuvezwa hayi ingabe labanye uNkulunkulu ngaphansi kwami sengathi bakhona kodwa kabakho ngapha nguye yedwa lokho abakufundayo abakugqize kakube khona by the way akutsho kuphela ukuba sesandleni kodwa ezenzweni ilizwi likaNkulunkulu kabaliphile ilizwi likaNkulunkulu kabalikhulume ilizwi likaNkulunkulu alibe sengqondweni so lokhu kungayenzakala kuphela ngokuthi kutholakale ema-altareni ngemakhaya mina ngiyakhuthaza
labalaleli lababukeli ukuthi asingaphumi ngemakhaya singezange sangena kuleli altare sakhonza uNkulunkulu ngoba ivesi indinyana yakwaziwa ngekhanda lokho sithi funani kuqala angadingi imali kuqala umbuso kaNkulunkulu kulunga kwakhe nxa sengiphuma ngisiyale akula zinto ezingamaxhakela eziza kuphambanisa ukukholwa kwakhe. Sesizwile ngokusokwa kwalaba abantu, sesifundile njalo ngesigaba sesibili bona sebengena kuphasika andibona bayithatha ilizwe konke oningi abakakwenzi izizwe eziyisikhombisa zikanikwa umhlabathi wazo. Sesizwile nge-altare eselimisiwe kathesi kanti i-altare nxa selilaphaya liphelele yini kungela ezinye izilobo ezithize? Akusifundele uJoshua 8 verse 32 kusa 35. Verse 32. Lapho phambi kwabako-Israyeli uJoshua waloba ematsheni umthetho kaMosi ayewubhalile. Bonke abako-Israyeli abezizweni lezakhamuzi ngokufanayo labadala babo iziphathamandla labehluleli babemi emaceleni womabili ebhokisini lesivumelwane sikaNkulunkulu bekhangelene lalabo ababelithwele abapristi ababengabaLevi. Ingxenye yabantu bema phambi kwentaba yeGezerimi kwathi enye ingxenye yema phambi kwentaba ye-Ebhali njengokulaya kukaMosi inceku kaJehova owayelaye ukuthi babusiswe abantu bako-Israyeli. Ngifuna sike sithule la mavesi acazulule acace siphuma lemcijo bani kula mavesi isenzo esisithola lapha sichoni singatshoni kithi namhlanje kula mavesi besikade siwalalele ukulotshwa kwamatshe njalo njalo. Mina ngithola imicijo ye-18 mfundisi. Lapha amavesi esiwafundileyo athe kukhanya abantwana baka-Israyeli behlukaniswa ngezigaba ezimbili. Abanye baba ku-Mount Gerizim, abanye e-Mount Ebal. I-Mount Ebal yiyo yikho kwakusiba yintaba yezithuko leyi engaphi siba ngeyezibusiso. So esenta lapha kuthiwa kwakulabapristi lomtshokotsho. uJoshua nxa wayefunda amakhesi laba base-Ebhali babememeza basabele. Angafunda blessings, angafunda izibusiso abasentabeni yezibusiso babememeza basabele. Khona lokho engikutholileyo umfundisi ukuthi and alright ngingakafiki ngezifundo lapha eBhali kuthiwa yikho kwakule altare khona eveza imhlatshelo onguJesu onguye owathwala ikhesi yesono sabantu. So khona lokho kuyasifundisa ukuthi kulendlela ezimbili abantu abamukela ngayo isivumelwano lesoNkulunkulu afuna ukusenza lo muntu. Kungaba yikumlalela uNkulunkulu uzuza isibusiso uzuza impilo ephakade iMount Gerizim, then kumbe wale ukumlalela uNkulunkulu uzuze ikhesi ukuzuza ukufa okuphakade. Kodwa esikubongayo kakhulu emphasis umhlatshelo umfundisi. Umhlatshelo phakathi lapha. Yes, umhlatshelo phakathi lapha ukuthi umhlatshelo lo uveza umhlatshelo onguJesu ukuthi nguye owathwala ikhesi anti kuthiwe uJesu ufile kuGalatians 3 ufile ukuze asikhulule kukhesi kusithuko somlando ukuthi sonile and sifanele ukufa uJesu wasikhulula khona. So kusinika isifundo sokuthi uNkulunkulu unguye olecebo lokusindisa abantu. So bona lapho ke andu Joshua sefakile i-altare then sebhala umlayo lwana ematsheni elitsheni elikhulu elibona abantu bonke ngoba laphana kukhulunywe ngokuthi ama-officers abahluleli iziphathamandla
abadala lawo wonke umuntu abantwana bonke baphakathi. yeah, so indaba yokukhonza ayichiyi muntu ichiya abantu wonke abantwana abadala leziphathamandla nxa sokusiza endabeni yokukhonza futhi ukukhonza ngokwentando kaThixo ukukhonza ngoba kukhulunywa ngomthetho kaThixo lapha now uJoshua siza kubona phambili njengo omele uJesu uJoshua uJesu wayezakuza ukuthi uJoshua umthetho umlando wakhe wawungokuthi abuyisele uIsrayeli ekubambeni isivumelwano embuyisele ekulaleleni uNkulunkulu isivumelwano lasemthethweni wakhe so yikho ayesekwenza lapha njengoJoshua so kuveza ukuthi khona ke ukukhonza without obedience emthethweni kaNkulunkulu kuyisi so kuzisizananzela ukuthi even uJesu sefikile layo wathi yena kangizange ukuthi ngizochitha umthetho ingaba abaprofeti kodwa ngize ukuthi ngizogcwalisa so kusithi ukuthi uJesu eliwunde esihlengile kuqondile lokho kodwa umthetho kakhe kazange awunjani kazange awuabolish kazange awulahle kumele kuhambe mina uJesu ngikhumbuza njengatadisha labanye abazalwane abathi bona ilizwi kabalifundi kunjuzwa yilo umcijo ulethayo ukuthi kumele ukukhonza kuhambe lelizwi lentando kaNkulunkulu elihlotshiwe eliyilo eligayida elisitshengisa indlela kodwa abazalwane bathi hayi khathesi kukhuluma umoya ilizwi seladlula kodwa ngiyabonga ukuthi uhle wasiphendula nxa uJesu yena wathi efika siyakhumula efika ethempelini tabami kuIsaiah wathi wasukuma wafunda so nxa uJesu yena enguNkulunkulu engumnikazi welizwi asinika lona elifundile wachiye ethehlo lani imbhalo thina singobani kulibeka eceleni njalo sizayazi njani indlela yokubuyela kuNkulunkulu singela lizwi so mbona ngani kuyasincedisa ukuthi worship yethu sonke nini bayibe yimthandazo ehamba nelizwi elintando kaNkulunkulu okunye okungithinta lapha yimbuzo othi wena kungani ematsheni kungani ematsheni ngoba abantu kululu ukukhohlwa siyakhohlwa umthetho kaNkulunkulu ungathola lapha ukhulunywa ngomthetho kaNkulunkulu yiyo esiwuzwa uNkulunkulu uqobo lwakhe ewuloba ngomuno wakhe ezibhebheni zani zamatshe lapha sekulotshwa futhi umlayo kabani kaNkulunkulu ematsheni okuyikuthi umloya akuvumi ukukhonza uNkulunkulu kungela mthetho wakhe so konke ukukhonza okungela mthetho kaNkulunkulu okungela lizwi likaNkulunkulu kayisikho kukhonza ngoba ukukhonza kulokwenza ngomthetho kabani kaNkulunkulu yikho efake emphasis uqinisa ukuthi leli lizwi kaliguquki kalitshintshi yikho lilotshiwe elitsheni ukuthi kalinga khonokho asikuqinisenini lathi njengabalaleli lathi njengababukele inkonzo ukuthi lanxa kungaba lalokho engingakukholwa ngibe lalokho engingakuthanda kodwa ilizwi kaNkulunkulu limi kuze kube phakade hathi izwe futhi kaligugi ukuthi hayi lalingelalabana kodwa lathesi alisathinti mina lisithinta silibone ngabantu bonke abantu yikho lifakwe egcekeni siyabonga abathandekayo esivulela uJoshua ngo-18 verse ka-1 verse ka-2 ngithanda abana ngicele umbuzo kithi njengabalaleli ukuthi kambe kulula kangakanani ukuzithola usuphathekile ngezinto zempilo ukhohlwe ngenkosi ufune ukwenza izinto ngamandla akho ikakhulu izinto nxa zisihambela kahle ngithemba bathandekayo besilalele ukubana kule ndlela ezimbili kuphela ukubana singene kusindisweni kumbe kulahlweni nxa silandela intando kaNkulunkulu akusipakele uJoshua ngo-18 verse 1-2 ibandla lonke lako-Israyeli labuthana eShilo laselimisa ithente lokuhlanganela khonapho ilizwe lalethwa ngaphansi kombuso wabo kodwa kwakulokhu kulezizwana zako-Israyeli eziyisikhombisa ezazingamukeli ilifa lazo verse 1 right siyabonga abathandekayo anti siyananzelela sengani ngiyabuyela emuva kancane siyananzelela bona uIsrayeli kumele ukuthi uJoshua kumele ukuthi ngabaqedisa umsebenzi wokwaba umhlabathi kodwa-ke umsebenzi bani lapha owenza uJoshua wema kancane okwaba umhlabathi
Iyini injongonkulu yale ncwadi kaJoshua na? Asixoxeni sike sibone ukuthi kuyini esikufumanayo kule ndaba. Uvesi 1 laphana mfundisi uthe bathi eShilo babuya bazohlangana ndawonye basebebeka ithente lokuhlangana ithabernacle. Singafunda u-Exodus 25:8 uNkulunkulu esithi babakhe indlu yokuthi bamkhonzele wathi ngiyakhelani i-sanctuary ukuze ngihlale phakathi kwenu. Ngicabanga lo ngumcabango ngamfundisa ukuthi ngabona uJoshua wathi seyaba umhlabathi wabona ukuthi hayi singaba silale sodwa lapha kungeke kuvume. Kulo uNkulunkulu ongumnikazi walo umhlabathi futhi onguyosinikile umhlabathi nguye simdingayo ukuthi abe phakathi. So kuyasibuyisela undlela yethu ukufundeka. Yes, usibuyisela khona kahle ukuthi mfundisi uNkulunkulu nguye odingwa ngabantu. Mina ngiyafisa ukuthi ngikholwe lokhu labalaleleyo bakukholwa ukuthi umuntu kadingi mali, umuntu kayidingi lendi. uJoshua wayekuzwisisa vele khona ukuthi ngeke silendi but esikusilela kakhulu njengoluntu oluwele esonweni uNkulunkulu kuqala. uJoshua emisithi hayi asimenda bengakaqedi ukwaba umhlabathi ahlavuma ukuthi uNkulunkulu kazi abe phakathi kwabo anguye ozathungamela into yonke abazayenza njengo-Israyeli. Okay. Ukhona ufuna ukwengeza lokho? Ngibona ngani usekuthintile uLeviticus 26 verse 11 to 12 ugcizela khona lokho ukuthi yena ngizabeka indawo yami yokuhlala phakathi kwenu njalo kalikunginenga ngizahamba phakathi kwenu ngibe nguNkulunkulu wenu lina libe ngabantu bami. So anto yabona ukuthi khona kakukhulumayo ukuthi uNkulunkulu kwakumele ukuthi abe phakathi kwabo. Nxa bezangena bahambe bathola ilendi uNkulunkulu engekho kwangasoze kusiza. Kuyakhuluma la kithi namhlanje ukuthi ubunandi bonke izibili bocobo zonke singazifuna zimnandi kulo Nkulunkulu. Zingaba zinengi kodwa uNkulunkulu engekho still umuntu uzabe njani engela kuthula. Ukuthula sikudinga silo Nkulunkulu. So kusibisela futhi kundinyana yekhanda khona phana ukuthi funani uNkulunkulu kuqala. Sike sikhangele kumpilo yalamhlanje njengamaKristu kuyini esikukhangelelayo njengamaKristu amehlo ethu nxa ebheka indaba yesanctuary yasezulwini anisindawonye isipha themba bani ikakhulu nxa siqathanisa loSamuel 21 verse 3 isipha themba bani? Isinika ukuthi khathesi sikhangele lapho uJesu akhona. Ungafunda umaHebheru 9 ivesi 11-12 uthi khona uJesu kangenanga ngegazi lezimvu kodwa ungene ngegazi lakhe ukuze bonke abamvumayo bahlanjululwe izono zesulu. So nxa uJesu engale silethemba lokuthi thina siyayiphiwa impilo ephakade ngoJesu ezibona simkholo. Njalo ekuzeni kwakhe uzosinika impilo ephakade. Nxa ulibuza ngoRevelation 21 uvesi 3 uthi uNkulunkulu uza kwenda ahlale phakathi kwethu abe nguNkulunkulu wethu thina sibe ngabantu bakhe iphakade lonke. So icebo likaNkulunkulu lokuthi abe lo muntu liyabuyela silibone lifezeka ekugcineni kwento zonke. Usinika ithemba lo inokungithinta mfundisi ukuthi izimpi bezikhona kusukela ekuqaliseni kuze kuya ngaphi. Ibisiba khona impi idlule. Ibe khona impi idlule. Kodwa abalwa impi belo Jehova. Izadlula impi kodwa uJehova kadluli. Baza kuhlala lo Jehova iphakade njani lonke. Kusasa nxa impikazi enkulu isinjani isiphelile. Izaphela kuthiwa isiphelile ngoba iza njani izaphela kodwa uJehova akasoza njani aphele. Ngakho ke asifuneni kuqala uNkulunkulu umbuso kaNkulunkulu elokulunga kwakhe ngoba kuyahlala kuze kube njani phakade lezi eziyizehlakalo lesikudingayo kuyaphela. Umlobo sifakele lapha ukuthi uJoshua ngokunanzelela ukufaka itabernacle phakathi kuka-Israyeli laphana kwakuyi-focal point ye-land distribution ukuthi itabernacle libe phakathi kwabo then i-land distribution ibisinjani ibisiqhubeka. So uJoshua wayetshengisa ke ukuthi impilo yonke kaIsrael
evolve around indaba yani yesanctuary eyayi-headquarters kabani kayawe kaNkulunkulu so isigodlo sikaNkulunkulu. So bese ngisithi-ke khathesi indaba present truth okumele siyikhangele kakhulu nguJesu esendaweni engcwele. Yilo ithemba lethu uJesu esendaweni engcwele esincengela idinga ukuthi khona ngegazi lakhe lolana angena ngalo njengoba esitsheli laphana kudadewethu sibe lethemba elokuthi khona mhla ebonakala ngokwesibili esezokugoqa zonke izinto lathi sibe ndawonye laye. Kanti ekucineni kuSambulo chapter 21 njengoba ukulethile nxa eselethi iJerusalem elitsha sesisiba laye ngoba siyabe sesilungise indaba khathesi uJesu esase kule ithabanikele elasezulwini elingcwele. Lithi nibani. Amen. Hayi siyabonga. Yekela ngihle ngizwakho ukucina ngizwakho ukucina uthi sikhulekele emva kwakho akucina. Mina engifisa sikunanzelele esifundweni sanamhlanje ukuthi siphakathi kwempi kodwa uJehova kakhonzwe. Amen. Impi iqhubeka uJehova kakhonzwe. Okwesibili sibe kwazi ukuba uJehova kuqala. Nxa kusitsho ukuba usokwe yeka sokwe osokwayo ngesikhathi sona lesimpi injani iqhwatha. Nxa kusitsho ukuthi asamveni kuPassover kakube yileso sikhathi. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu angaze abe khona kuqala empilweni zethu sikwazi ukuthi ivele iphakade lonke yena ukilo lonke iphakade lonke ngasikhathi njani sinya sivume nini eyakhe intando ihlale iphakathi ihlale iyiyo enziwayo ukuze siphile ngokwecebo lakhe ukuze njalo zonke lezi zinto zenziwe kithi samukele konke sikwamukelayo ngoba sesifunela kuqala. Amen. Enfisa ukuthi sisale sekubambile yilokho ukuthi asimfuneni uNkulunkulu kuqala ngoba kuzasisizana ukuzuza konke esingakuzuza lo mhlaba wonke sibe lawo kodwa ugcine silahlekelwe impilo ephakade. So kasibeni kuye uNkulunkulu okunye konke esikudingayo uza kusigcwalisela ngoba esikudingayo kumqoka nguye ezimpilweni zethu. uNkulunkulu asibusise kasibeni lomthandazo. Baba wethu oyingcwele othandekayo khona ephezulwini nguwe wedwa ofanele ukhonzwe futhi ukhothanyelwe ngoba you are the only true God. Siyabonga sona lesi sifundo sengathi ungathatha amehlo ethu lenhliziyo zethu zifune wena zigxile ngakuwe. Okunye konke esikudingayo kuyadlula kungamaluba ohlokayo uvuma sibambelele sifune wena ngoba wena uyimpilo. Nxa sesizuze wena sesizuze impilo ephakade sicela ukuvuma ukudela konke umhlaba lento zawo size ngakuwe wena olimpilo sibe sesiba khona ekugcineni lapho yahlala lathi phakade khona ngayo uJesu siyabonga. Amen. Amen.